La série d'exercices في le cours de la concentration molaire. اذا قبل ما نبداو هاد les exercices، غادي نشوفوا اهم العلاقات اللي شفنا في le cours. اذا قلنا باش نحسبوا la concentration molaire d'une espèce chimique في واحد la solution، c'est la quantité de matière ديال l'espèce chimique divisée par le volume ديال la solution. اذا l'unité ديالها mole par litre، يعني كتعطيني هاد la concentration combien de quantité de matière في 1 litre de la solution. اذا هاد la concentration ممكن نحسبها ب la masse. اذا كنعرف بان la quantité de matière est égale la masse divisée par la masse molaire، وعاد نضرب في le volume. يعني على حسب التمرين، واش عاطيني la quantité de matière ولا عاطيني la masse، غادي نطبق هاد العلاقه. شفنا la concentration massique، c'est la masse divisée par le volume، يعني l'unité ديالها c'est gramme par litre. والعلاقه ما بين la concentration massique et la concentration molaire، اذا هنايا هاد M divisé par V، c'est la concentration massique. اذا la concentration molaire est égale la concentration massique divisée par la masse molaire. اذا بالنسبه لهاد la concentration massique، ما تخلطوهاش مع la masse volumique. يعني la masse volumique d'un corps هي la masse ديال le corps divisée par le volume de même corps، mais هنايا la masse ديال هاد l'espèce chimique divisée par le volume de la solution. اذا من بعد شفنا la dilution. اذا قلنا la dilution هي التخفيف، يعني فاش كيكون عندي واحد la solution اللي كيكون عنده واحد la concentration كبيره، كنبغي ان يعني تولي عنده واحد la concentration اللي هي صغيره. اذا شنو كندير؟ كنضيف le solvant. فاش كنكون كنهضر على واحد la solution aqueuse، يعني le solvant هو l'eau، يعني كنضيف هنايا كنضيف واحد le volume d'eau. اذا هاد la solution initiale اللي كنسميوه solution mère كتكون عنده واحد la concentration initiale، واحد le volume initial. فاش كنضيفو l'eau كيتبدل le volume، وبالتالي راه غادي تبدل حتى la concentration. اذا هاد la solution اللي كنسميوه solution fine غيولي عنده واحد la concentration finale، واحد le volume final. اذا هاد le volume final راه ماشي هو le volume اللي زدنا ديال l'eau، ولكن هو le volume ديال la solution كامل، يعني le volume initial plus le volume اللي زدنا ديال l'eau. اذا فاش كنزيدو هاد l'eau، يعني هاد la dilution، فاش كنديرو هاد التخفيف، راه la quantité de matière ne change pas، يعني la quantité de matière initiale ديال l'espèce chimique est égale la quantité de matière finale. حنا كنعرفوا بان la quantité de matière est égale la concentration. اذا هنايا la concentration initiale fois la concentration le volume initial est égal la concentration finale fois le volume final، وكنلقاو هاد la relation اللي كنسميها la relation de dilution. اذا من بعد شفنا le facteur ولا le coefficient de dilution اللي كنرمزو ليه ب K est égal la concentration initiale divisée par la concentration finale. راه دائما la concentration initiale كتكون كبر من la concentration finale، لان هذا هو الهدف من la dilution، هي ان la concentration انها تولي صغيره. ولا جينا هنا في هاد la relation، درنا la concentration initiale divisée par la concentration finale، كتعطيني c'est le volume final divisé par le volume initial. يعني كنحسبوا هاد le facteur de dilution اما ب la concentration واما ب le volume. اذا قلنا هنايا la concentration initiale كبيره من la concentration finale، ولكن le volume final دائما كيكون كبير من le volume initial. اذا هادشي غادي نطبقوه في des exercices. نبداو l'exercice 1. On prépare une solution de chlorure de sodium en dissolvant 5,2 de chlorure de sodium dans 1 litre d'eau. اذا هنايا شدينا le chlorure de sodium اللي هو الملحه وذوبناه في الماء. اذا le soluté، c'est le chlorure de sodium في هذه الحاله. وبالنسبه le solvant، c'est l'eau. Deux، calculer la quantité de matière de soluté dissous dans l'eau. إذا بالنسبة la quantité de matière de NaCl، c'est la masse de NaCl divisée par la masse molaire de NaCl. إذا بالنسبة la masse de NaCl، de chlorure de sodium، c'est 5,2 grammes. بالنسبة la masse molaire ديال NaCl est égale la masse molaire de sodium plus la masse molaire. d'éléments de chlore. إذا عطيني la masse molaire de sodium, c'est 23 grammes par mol plus 35,5 grammes par mol. إذا la masse molaire, c'est 58,5 grammes par mol. Donc كنعوض دابا ب les valeurs في هاد la relation. Donc c'est 5,2 grammes divisé par 58,5 grammes par mol اللي غتعطينا تقريبا 0,089 mol. 3. Calculer la concentration de la solution de chlorure de sodium. إذا كنعرفوا بأن la concentration molaire est égale à la quantité de matière ديال NaCl divisé par le volume de la solution. إذا بالنسبة la quantité de matière هي اللي حسبنا هنايا. اذا كون ما كناش حسبناها غادي نكتبو c'est M divisé par la masse molaire. اذا هنايا راه حنا حسبناها, c'est 0,089 mol divisé par le volume. اذا le volume هو 1 litre d'eau. اذا هنا c'est 1 litre اللي هي 0,089 mol par litre واللي نقدو نكتبوها c'est 8,9 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Exercice 2. On dispose d'une solution de fructose de volume 100 ml et contenant 0,5 mol de fructose. 1. Calculer la concentration molaire de cette solution. إذا بالنسبة la concentration molaire, قلنا c'est la quantité de matière de fructose divisée par le volume de la solution. إذا بالنسبة la quantité de matière, c'est 0,5 mol divisé par le volume de la solution de fructose, c'est 100 ml. إذا هنايا رد البال بأن هاد 100 ml خصني نحولها لتر. إذا c'est 0,1 litre, يعني كنقسمها على 1000 ولا كنضربها في 10 أس ناقص 3. إذا c'est 5 mol par litre. هذه هي la concentration de fructose في هاد la solution. 2. On ajoute à cette solution 400 ml d'eau et on agite. Calculer la concentration molaire en fructose de la solution obtenue. إذا هنايا c'est la dilution, يعني التخفيف. فيما تلقاو شي question on ajoute d'eau, يعني راه عندنا راه غادي نستعملو la relation de dilution. إذا هنايا عندنا la concentration ديال la solution mère. طلبوا منا اننا نحسبوا la concentration ديال هاد la solution بعد ما زدنا الماء. اذا غادي نستعملوا la relation de dilution اللي هي la concentration initiale fois le volume initial est égal la concentration ديال داك la solution obtenue, يعني اللي لقينا من بعد ما زدنا الماء, fois le volume final. اذا الا بغينا نحسبوا la concentration finale, c'est la concentration initiale fois le volume initial divisé par le volume final. إذا بالنسبة la concentration initiale هي 5 mol par litre, هي اللي حسبناها. بالنسبة le volume initial, c'est 100 millilitres. بالنسبة le volume final, إذا هنا خصنا نردو البال بأن le volume final ماشي هو 400 millilitres لان هنايا ضفنا على داك la solution 400 millilitres d'eau. اذا هاد le volume final هو le volume initial زائد داك le volume اللي زدنا d'eau. Le volume initial هو 100 millilitres و le volume d'eau اللي زدنا هو 400 millilitres اللي هي 500 millilitres. اذا هذا هو le volume final وكنعوضو. اذا la concentration finale, c'est 5 fois le volume initial, c'est 100 millilitres, divisé par le volume final, c'est 500 millilitres. اذا هنايا بلا ما نحول اللتر لان غادي نختزل. اذا هنايا راه غادي تمشي هاد l'unité مع هادي, يعني بلا ما نحول اللي غادي تعطيني 1 mol. Par litre, لان هذه هاد la concentration راه بال mole par litre. اذا la concentration finale, c'est 1 mole par litre. وفاش نحسبها ديما نقارنها مع la concentration initiale, لان الا عطاتني شي valeur اللي هي كبر من la concentration الاولى كنعرف بان راه عندي شي خطا في الحساب. ديما هاد la concentration finale راه خصها تكون صغيره من la concentration initiale, يعني ديال la solution mère. 3. On prélève 20 ml de la solution obtenue précédemment. Quelle est la quantité de matière de fructose dans ce prélèvement? اذا شو كان عندي في الاول؟ كان عندي واحد le volume، كان عندي واحد la solution اللي عنده واحد le volume وواحد la concentration اللي غنسميها la concentration initiale. يعني درت la dilution، يعني التخفيف، عطاني واحد la solution اللي le volume ديالو كبر من هذا وعنده واحد la concentration finale اللي صغر من هاد la concentration اللي كانت عند la solution الاول. دابا شنو درنا؟ هزينا واحد le volume، هزيناه من هنا ديال هاد la solution اللي هاد le volume هو 20 مليلتر، هزيناها من هاد la solution هذا. اذا هاد 20 مليلتر راه غادي تكون عندها même concentration مع هاد la solution هادي. اذا باش نحسبوا la quantité de matière اللي كاينه في هاد la solution اللي هزينا من هنا، اذا كنعرفوا حنا بان la concentration اذا اللي هي finale ديال هاد la solution هي la quantité de matière divisée par le volume. اذا باش نحسبوا la quantité de matière est égale la concentration اللي هي هادي ديال هاد la solution، يعني ما كتبدلش، ديال la concentration finale fois le volume هذا ديال 20 مليلتر. اذا la quantité de matière est égal la concentration, c'est 1 mol par litre، لان هذا اللي لقينا، لان obtenu، قالوا لنا obtenu، يعني هاد la solution اللي لقينا راه la concentration ديالو هو 1 mol par litre fois le volume. Le volume, c'est 20 millilitres، هو ديال هاد la solution، لان بغينا نحسبوا la quantité de matière في هاد la solution هذا. اذا le volume, c'est 20 millilitres، اللي خصنا نحولوها litre, c'est 0,02 litre est égal 0,02, c'est mol. يعني هذه هي la quantité de matière اللي كاينه هنايا. Exercice 3. On désire diluer une solution de chlorure de sodium trois fois. Nous disposons d'un volume 150 ml de la solution mère. Calculez le volume d'eau qu'il faut ajouter pour diluer tout le volume de cette solution. اذا هنايا شنو المعلومات اللي عطاونا؟ عطاونا بان راه غادي نخففوا ثلاثه د المرات. اذا فاش كيكونوا عاطيني هاد la dilution 3 fois, c'est-à-dire هاد le facteur de dilution est égal 3. عطاوني le volume ديال la solution mère، يعني عطاوني le volume initial. اذا شنو طلبوا منا؟ اننا نحسبوا ماشي le volume final mais le volume d'eau، يعني داك الحجم ديال الماء اللي زدنا. اذا هنايا غادي نستعمل هاد le facteur de dilution. كنعرف بان le facteur de dilution est égal la concentration initiale divisée par la concentration finale. Mais هنايا ما عنديش كاع les concentrations، يعني شنو غادي نخدم؟ غادي نخدم les volumes. اذا la concentration initiale divisée par la concentration finale، الا مشينا لداك la relation de dilution, la concentration CI fois VI est égale CF، يعني la concentration finale fois le volume final. يعني الا درنا CI divisé par CF غتعطيني c'est V final, c'est le volume final de la solution، يعني après la dilution، من بعد التخفيف، divisé par le volume initial. اذا غادي نخدموا بهاد les volumes، ما عندناش حنايا les concentrations. اذا هاد le volume final divisé par le volume initial est égal 3، لان عطاوني بان le facteur de dilution est égal 3. اذا هاد le volume final est égal 3 fois le volume initial. بالنسبه le volume final، شنو هو le volume final؟ هو le volume initial، يعني le volume اللي كان قبل ما نخفو، زائد داك le volume ديال l'eau اللي زدنا. اذا كنعوض هنايا le volume final est égal le volume initial plus le volume d'eau est égal 3 fois le volume initial. اذا شنو بغيت انا؟ بغيت هاد le volume اللي زدت ديال l'eau. اذا le volume d'eau ajouté هو c'est 3 fois le volume initial moins le volume initial est égal 2 fois le volume initial. إذا le volume initial, c'est 150, c'est 2 fois 150 millilitres, c'est 300 millilitres. يعني راه حنا زدنا 300 millilitres d'eau. وبالتالي شحال، يعني الا بغينا نتاكدوا واش هادشي عندنا صحيح، غادي نحسبوا دابا le volume final. يعني خصنا الا قسمنا le volume final divisé par le volume initial خص يعطينا 3. اذا le volume final قلنا هو le volume initial اللي هو 150 plus le volume d'eau ajouté اللي هو 300 مليلتر. اذا 150 plus 300, c'est 450 millilitres. اذا هنايا الا درنا le volume final divisé par le volume initial, c'est 450 millilitres divisé par 150 اللي غادي تعطينا 3. اذا هنا ردوا البال غير لهاد le volume final، راه ماشي هو داك le volume اللي زدنا، راه هو le volume اللي كيكون في الاول plus le volume اللي كنزيدو باش نخفو هاد la solution.